Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, tlemmast n wass, d lweqt lfaḍur, ṣaḥa lfaḍur-nwen, anda ma tellam, azul fell-awen anda ma tellam. Newwi-d srid akini bac ad d-nawi kra isallen, u ad d-nqeddem diɣenni la revue de presse n wass akini n 13 tuber 2020. D acu i f ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi isallen ineggura, ladɣa n terbaɛt n JSK. Ad d-nawi diɣenni ɣef lḥala uselway aqdim, umyurar aqdim diɣenni n la JSK, Mass Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-icfu Rebbi. Ad d-nawi ɣef l'équipe nationale, akka, srid yid-wen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, anda ad d-nfek kra isallen ineggura i d-yeffɣen. Tamezwarut, la JSK ass-akini ad turar di tama n Ras Lwad, Ras Lwad di Burǧ Buɛrariǧ, ad temlil d yiwet n terbaɛt umi qqaren NC Magra, tessnem, la Ligue 1. Donc, ad turar ɣef lewhi n 3 tmeddit, akka d-nenna, deg unnar n Ras Lma di Burǧ Buɛrariǧ, d acu, malheureusement, à huis clos, wid iḥemmlen la JSK neɣ NC Magra, ur zmiren ara ad ḥeḍren ayakini. C'est des exercices i xeddment trebbuyaɛ-agi, ttheggint iman-nsent bac ad qablent la ligue, le championnat neɣ tilɣuɣa ara yebdun normalement ass n 27 neɣ 28 novembre i d-iteddun. Ttheggint trebbuyaɛ merra, mačči ḥaca la JSK, ttheggint merra, ta i Mustɣanem, ta di Lezzayer Tamaneɣt, la JSK di tama-s deg Uqbu i tettkemmil leqdic-ines, i tikkelt tis snat i terza ar dinna, anda tufa ttawilat d lɛali-ten bac ad texdem, amek i s-qqaren, le stage-ines. Iḍelli tella-d temlilit n la JSK akk la DGSN, tarbaɛt n la DGSN neɣ la police neɣ timsulta, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, iswiyen i d-iwwi amezwaru d Ḥemrun, wis sin yewwi-t-id Nezla s upenalti, surfet-iyi, sɛiɣ un petit problème i taɣect-iw. Dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Surfet-iyi, taɣect-iw tekwansi ciṭuḥ. Ça arrive, wagi d les aléas i qqaren du direct. Donc, aql-aɣ nuɣal-d. Donc, voilà, ass-akini ad turar, donc, la JSK, tameddit-akini ɣef 3 tmeddit contre NC Magra. Isallen i d-yeffɣen sya u sya nnan-d belli tarbaɛt i d-yettwaqeddmen bac turar d les jeunes merra, d ilemẓiyen merra. Nwala la liste-nni, Backar Masten, Ḥedduc Lyas, Ben Xuda Nassim, Mekidac Nassim, Mebarki Rasim, Rayeḥ Malik, Lɛurfi Ɛemmar, Fellaḥi Ḥaǧ Ḥabib, Uqasi Juba, Nezla Masi akked Lusif Marwan. Rnu ɣur-sen Ḥemrun akked wiyaḍ nniḍen i d-ikecmen la deuxième mi-temps, anda, akka d-nenna, Ḥemrun yewwi-d iswi amezwaru, wis sin yewwi-t-id Nezla. Voilà, donc, ass-akini la presse tewwi-d akkit ɣef wayen i d-yellan. Ladɣa ɣef aṭṭan n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-icfu Rebbi, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, wwin-t ɣer Lezzayer, di Lezzayer, ad t-awin ɣer Fransa bac ad idawi dinna. Il y a même le journal Le Buteur i d-yewwin akka d-tettwalim dakini, yenna-d: gravement malade, il a été transféré hier à Paris. Yeṭleb-d ad tedɛum, dɛut-as i Ḥanaci, akka t-id-yekteb dakini, donc, Le Buteur. Voilà, u Le Buteur yewwi-d diɣenni ɣef wayen yeɛnan akkit le match amical, akka t-id-tettwalim dakini. Match amical JSK 2, DGSN 0. Un signe positif des jeunes, akka t-id-yewwi. Umbeɛd, les pages intérieures uɣalen-d ɣef temsalt n Ḥanaci, ɣef waṭṭan-ines, ad t-icfu Rebbi, akka tettwalim dakini, la famille sportive nationale solidarise avec Ḥanaci. Voilà, aṭas n wid, d ṣṣeḥ, aṭas n wid i d-yewwin awal fell-as u ḍelben-as bac ad yeḥlu, dɛan-as bac ad yeḥlu. La FAF, la Ligue de football, l'USMBA, l'USMA, le PAC, l'Entente de Sétif, le MCO, akked wiyaḍ, aṭas les clubs, am ṣṣbeḥ akini mazal aṭas i d-irennun, akini iwekked-d, ma nezmer ad t-id-nini, belli Muḥend Crif Ḥanaci, c'est une personnalité du football national yettwaqadren, yesɛan azal meqqren ɣer wid i d wi yella d ixṣimen sur le terrain uballon, meɛna yesɛa leqder d ameqqran u ḥemmlen-t yimdanen. Voilà, ad t-icfu Rebbi. D acu kan, teffeɣ-d yiwet tteswira, llan wid i d-yewwin yiwet tteswira-ines akkenni netta di sbiṭar. D lɛib ad tt-id-awin akkenni, widak-nni i tt-id-yewwin, d lɛib fell-asen. Ça prouve belli ixuṣṣ aṭas l'éthique di Facebook. Facebook, akken i wen-t-id-nniɣ nekkini, am lbabur n Sidna Nuḥ, llan deg-s ula d ihwicen, Allah ɣaleb, il faut compter avec ça. Mais malheureusement, leḥwayeǧ-nni ur ilaq ara ad d-ilint, bac ad as-id-ṭṭfen yiwen, llan kra ḥemmlen ad ṭṭfen tteswira yiwen dans une mauvaise posture, tinna c'est une atteinte à l'image, yettwassen i ddunit merra, i Marikan, i kul mkan, une atteinte à l'image n bnadem, ticki ara t-id-ṭṭfeḍ dans une position ur ilaq ara ad d-tili. Donc, voilà, nekkni nettmenni-as ccfa s lɛejlan i Muḥend Crif Ḥanaci. Nettmenni-as ad d-yuɣal ar uxxam-is s lxir d lehna. Donc, voilà, ass-akini, ma tebɣam ad d-nini kan diɣenni deg wayen d-neɣra deg winnat di la presse, la revue de presse, nrelevé-d neɣ nejbed-d yiwet temsalt, tirebbuyaɛ akk sɛant iɣeblan, sɛant iɣeblan, mačči ḥaca JSK yesɛun akk, ticki JSK ttḍexximent, ttimɣurent, ad tili, amek i s-qqaren, amek akken i qqaren, ttuɣ winnat n lemtel, qqaren ad tili d taḥebbet, ad tt-rren d taqubbet. Ticki JSK d taḥebbet, ad tt-rren d taqubbet. Tirebbuyaɛ nniḍen, ad tili d taqubbet, ad tt-rren d taḥebbet. Donc, ttilin-d iɣeblan, les équipes nniḍen. Lmuludya tesɛa yiwen weɣbel d ameqqran akked yiwen umyurar umi qqaren Roni. Twalam-t-id dakini, Roni, c'est un Camerounais. D aɣbel d ameqqran, d aɣbel d ameqqran, yezmer ad d-yawi aṭas, ad d-yawi aɣbel encore d ameqqran kter i Lmuludya n Lezzayer. Di CRB, CRB yeḍra-d, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur, yeḍra-d un problème gar Tewfiq Qurici, d imḍebber ameqqran di CRB, akk d Franck Dumas, asleɣmay Franck Dumas, ad yili, ça va pas, ɛla ḥsab, nnan-ak ɛla kul ḥal fran tamsalt gar-asen, mi yeḍra-d un problème gar sin yimḍebbren akini, asleɣmay akked d imḍebber Tewfiq Qurici, ɣef les prérogatives, kul yiwen, tiswiɛin, ad yili akka imḍebber ad yebɣu ad yekcem i temsal technique, Franck Dumas yettwassen ur iqebbel ara leḥwayeǧ akini, donc yeḍra-d le problème akini, ɛla ḥsab, akka t-id-yewwi Le Buteur. Donc, voilà, d iɣeblan, mačči ḥaca tagi, wa d iɣeblan, tirebbuyaɛ akk sɛant iɣeblan. Nniɣ-awen kan, ticki d JSK taḥebbet ad tuɣal d taqubbet. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, bon, la revue de presse pour ass-akini, pour Le Buteur, pratiquement d aya i d-yuqmen. Tewwi-d, bien sûr, ɣef l'équipe nationale ara yuraren ass-akini di la Hollande, deg unnar Saint-Jean, neɣ amek i s-qqaren, de la Hollande. Ila, surfet-iyi, ad t-id-nawi dagi, isem-is exact, ad t-id-nawi akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal ɣur-s. Donc, wwin-d ɣef l'équipe nationale diɣen yettheggin ass-akini ad telɛeb ɣef 8 n yiḍ dagi ɣur-neɣ i tmurt n Lezzayer, ɣef 9 n yiḍ i tmura n berra, ladɣa di Fransa, i l'Europe, ad turar contre le Mexique, c'est un match amical. Mbeɛd win n Nigeria i terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, ass-akini ad walin est-ce que ma yella ad d-taf iman-is mliḥ terbaɛt-agi n Belmadi, i d-ixedmen une sélection vraiment internationale i d-yexdem dihina di tmura n berra, puisque xuṣṣen les locaux deg-s, mais c'est des Algériens, bien sûr, le meilleur l'emporte, bien sûr. Donc, d ayifi i yeǧǧan l'équipe n Belmadi tesɛa, teǧhed akkagi, imi imyurar akini tturaren akkit di trebbuyaɛ de haut niveau, anda llan ttawilat, d ayifi i tuli la sélection akini. Ayen kan imahat yettɣiḍen cwiya les supporters, d akken ttwalin-tt kan di télévision, ur tt-ttwalin ara daki di tmurt n Lezzayer, ḥaca pendant les qualifications, peut-être ad tt-walin. Ma yella diɣen ur d-yelli ara kra n uɣbel, voilà. Compétition, d acu i d-tewwi compétition, voilà, les Verts ont toujours soif, voilà, akka tettwalim akini. Tata contre Belmadi ou la bataille des States. Aïe, aïe, aïe. Voilà, d wakini i d-xedmen compétition comme titre. U tewwi-d diɣen ɣef la JSK, la JSK tettwalim. Fellaḥi Iḥedduc épate, 2 à 0 contre la DGSN, donc la DGSN, terbaɛt la DGSN. Dakini diɣenni, bon, wwin-d des pages intérieures, akken d-nwala dakini. Bon, wwin-d ɣef l'équipe nationale, bien sûr, ara yuraren ass-akini. Fkan-d même une composition approximative ara ileɛben. Voilà. Ma d la JSK, wwin-d fell-as akka dakini, le sort de Zelfani. Akka tettwalim dakini, le sort de Zelfani sera fixé d'ici la fin du mois. Ben Chaira intransférable, la piste de l'Ivoirien écartée, Duvernay a eu son visa, akka tettwalim. Voilà, d waki i d-wwin ɣef la JSK ass-akini. Le match amical akini i d-yellan dernier, donc, contre les jeunes, ou les jeunes, la SSN, Sûreté Nationale, les jeunes séduisent, akka t-id-nnan dakini, wwin-d petite, Wwin-d ɣef les supporters de la JSK de la Vallée privés du match, Abdeslam intervient, voilà, bac ad as-ǧǧen kra les supporters ad kecmen les gradins. Et Abdeslam i d-idexlen, mais quelques minutes après avoir pris place dans les tribunes, les dirigeants kabyles reçoivent l'ordre de les faire sortir du stade. Niqal ǧǧan-ten ad kecmen ad walin, taggara ssufɣen-ten i stade. Balak, voilà, c'est triste, c'est triste le football sans les supporters, wamek ara, ilaq ad as-ẓren yimdanen akini. Voilà. D acu nniḍen, llant kra, aṭas les petites informations i d-ttawin dakini. D acu i d-yerran lwelha ass-akini, peut-être, di compétition, d awal neɣ l'entretien i d-yewwi dakini Saɛid Zwawi, akka d-tettwalim. Coup de gueule de Saïd Zouaoui, la JSK n'est pas et ne sera jamais une propriété privée. Voilà, ɛla ḥsab ayen i d-neɣra deg winna tigi l'entretien akini, iɣaḍ-it lḥal, yenna-ak acuɣef la JSK, c'est vrai, diɣen tṭewwel bac tefka-d un mot de compassion i winnat, i Muḥend Crif Ḥanaci, bon, mais c'est pas une raison, yeɛni, nekkni akken t-nettwali, donc c'est une question ifi i d-qqlen aṭas n supporters i d-yewten deg wayakini, wten di la direction n la JSK, nnan-ak acuɣef un peu partout wwḍen-d les messages de soutien i Muḥend Crif Ḥanaci, la direction n la JSK teṭṭewwel, teṭṭewwel armi d iḍelli ɣef lwin 12 i d-tefka un message de soutien, message de, amek i s-qqaren, de solidarité, neɣ ddeɛwa diɣen bac ad yeḥlu, ncallah, Muḥend Crif Ḥanaci. L'essentiel, c'est fait. Voilà, tura, u dakini yewwi-d awal, donc, Saɛid Zwawi iɛeddan déjà d imḍebber la JSK, yewwi-d awal ɣef wayakini, yewwi-d awal diɣen ɣef la gestion n la JSK, yenna-d c'est triste de voir la JSK réagir. Bon, takini ɣef winnat, yenna-ak, yewwi-d dakini, on entretient le chaos et on écarte les vraies compétences. Dakini, d acritique i d-yecritique Crif Mellal. Yenna-d diɣen, on finira par récupérer notre club. Est-ce que donc yella leqdic pour récupérer le club de la direction actuelle? Ur neẓri ara. D acu kan, akka d-ixdem dakini les titres i d-ssufɣen deg winnat, la JSK n'est pas et ne sera jamais une propriété privée, akka t-id-yewwi dakini, donc, le titre akini, bla ccek, ayen akini ad d-yawi lehdur ussan akini sur les réseaux sociaux, bla ccek ad ikemmel lehdur ɣef temsalt akini. Voilà, donc, grosso modo, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, la revue de presse de l'équipe nationale, donc, iḍelli, la JSK testenya, amek i s-qqaren, un contrat, renouveler la convention avec la laiterie Soummam. Donc, voilà, d ayen ara tt-yeǧǧen ad taẓ ar zdat, ad tesɛu kra n ttawilat n yedrimen ɣer zdat. Donc, voilà, mazal un dernier match ad tlɛeb mbeɛd la JSK le 15 akini, contre, donc, l'Olympique de Médéa. Ad yili ɣef 10 d uzgen n ṣṣbeḥ di Lɛaǧiba. Voilà les informations i bɣiɣ kan ad awen-t-id-awiɣ ass-akini daki Tizi Uzzu d iṭij, d iṭij mi semmeḍ lḥal di tṣebḥit, voilà. D acu nniḍen, comité de supporters akk d ayennat, ad yeqwa lehdur, surtout di les réseaux sociaux, ɣef le comité de supporters i d-yennulfan. Netta diɣen i tama-s, yexdem-d une conférence de presse ussan-akini, bac akkenni ad yuqem, ad yaẓ ar zdat s leqdic-ines, bac ad yesdukkel akkit les supporters n la JSK, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna uselway n comité de supporters akini, donc, n la JSK. Voilà, d wakini d l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini di tṣebḥit, nniɣ-as ad awen-id-awiɣ, u ad nuɣal tameddit, ad nuɣalet avec un direct ɣef 9 d asawen, anda ad nwali ma yella kra d amaynut ad awen-t-id-nawi, on va être là yid-wen. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tameddit ma yebɣa Rebbi, ar tufat.